Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Кавказ Ищхъэрэ федерал щӏыналъэм щаухуэну турист зыгъэпсэхупӏэхэм я гъунапкъэхэр яубзыхунущ, щыжиӏащ РИА Новостим Кавказ Ищхъэрэм и зыгъэпсэхупӏэхэр компанием и лӏыкӏуэм. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, 790, 790 гъэхэм Туркластым и проектым ипкъ иткӏэ щӏыналъэм щаухуэнущ дунейпсо мардэм техуэу лэжьэну бгылыжэ зыгъэпсэхупӏэу тху. Къыхэдгъэщынщи, ди республикэм кӏуэцӏрыкӏ Урысей-Куржы гъунапкъэм и кӏыхьагъыр километрищэрэ щэщӏрэ мэхъу. Нобэ абы халъхьэну зэхъуэкӏыныгъэм и фӏыгъэкӏэ инфраструктурэр ирагъэфӏакӏуэ, бгы гъуэгухэр зыхуей хуагъазэ, лъэмыжхэр яухуэ. Гъунапкъэм щыпсэу жылагъуэми лэжьапӏэ ӏэнатӏэ ягъуэт, апхуэдэуи абыхэм я шынагъуэншагъэри къызэрагъэпэщ. Мы зэманым ирихьэлӏэу Кавказ Ищхъэрэм щаухуащ гъунапкъэм ӏут къалэ цӏыкӏуу блыщӏым щӏигъу, управленэу блы. Къэбэрдей-Балъкъэрым мазаем и кӏэм электроннэ щӏыкӏэу щыт картэхэм лэжьэн щыщӏидзэнущ. Ар щыжаӏащ экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэм. Мы картэр уиӏэмэ, иджы паспортыр, СНИЛС-р, ИНН-р, полисыр къыздомыхьэкӏми хъунущ. Справкэ хъушэм и пӏэкӏэ зы дэфтэрыр икъукӏэ тыншщ, жаӏэ къалэдэсхэми. Языныкъуэхэри зэресам хуэдэу щытмэ нэхъ къащтэ. Ауэ къыхэдгъэщынщи, электроннэу лажьэ картэр зыӏэрыхьэну хуейм я бжыгъэр мы зэманым ирихьэлӏэу мащӏэщ. Илъэсыр зэрыщӏидзэрэ ӏуэхутхьэбзэ куэд щыхуащӏэ центрым картэ зыӏэрыхьэну хуейуэ дэфтэр щӏэзылъхьар цӏыху щитӏ хъууэ аращ. Абы щыгъуэми мы картэм езы цӏыхум теухуауэ зыри итынукъым, ауэ ведомствэхэр зыхуей хъыбар псори къаӏэрыхьэфынущ. Икӏи ар пфӏэкӏуэдмэ, тыншу къыпхудэхыжынущ. Картэр къыпӏэрыхьэжыну узэрыхуеймкӏэ тхыгъэ щӏэплъхьэн хуейуэ аращ. А зэманым къриубыдэу цӏыхум езым теухуа хъыбарым зыри еплъыфынукъым. Къыхэдгъэщынщи, картэр цӏыхухэм пщӏэншэу къаӏэрыхьэнущ, щӏэрыщӏэу къыдэпхыжынумэ, зэману текӏуэдэнури дакъикъитхущ, къыщыхагъэщащ ӏуэхутхьэбзэ куэд щыхуащӏэ центрым. Картэм ӏэмал къует къэрал, муниципал ӏуэхутхьэбзэ псори зэфӏэхынымкӏэ, абы хохьэ банкым пыщӏа ӏуэхутхьэбзэри. А псори зыхиубыдэ картэхэр гъэкӏэщӏауэ УЭК-р зэрылэжьэну карт-ридерхэр дяпэкӏэ щагъэувынущ социальнэ узыншагъэр щрагъэфӏакӏуэ егъэджэныгъэмкӏэ ӏуэхущӏапӏэхэм. Республикэм мы зэманым ирихьэлӏэу щолажьэ электроннэ картэхэр щат щӏыпӏэу щы. Илъэсым и пэм дэфтэр щӏэзылъхьахэм мазаем и кӏэм картэр къаӏэрыхьэнущ. Ауэ апхуэдэм хуэмейхэр хагъэзыхьынукъым. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм 790 гъэм къыщӏагъэкӏам и бжыгъэмкӏэ Тэрч куейр республикэм щыяпэщ. Ар щыжиӏащ щӏыпӏэ самоуправлением и советым и зэӏущӏэм район администрацэм и унафэщӏ Пэнагуэ Максим. Къудамэ псомкӏи абы илъэсым кърикӏуахэр щызэщӏакъуэжащ. 790 гъэм елъытауэ промышленностым къыщыщӏагъэкӏар процентипщӏкӏэ щыхэхъуащ. Псом хуэмыдэу ар Тэрч алмаз заводым и фӏыгъэщ. Мы зэманым къудамэм къыщӏигъэкӏ продукцэм хигъэхъуэну ӏэмалыфӏ иӏэщ. Къищынэмыщӏауэ, мэкъумэш хозяйствэм къыщрахьэлӏэжми процент ищӏкӏэ хагъэхъуэфащ. Апхуэдэ ехъулӏэныгъэхэр район администрацэм и унафэщӏым къызэрилъытэмкӏэ зэрагъэгъуэтащ технологиещӏэхэр къызэрагъэсэбэпым, щӏыгъэпшэрхэр и зэманым зэрыхалъхьэм. Ауэ абдеж къыщыувыӏэну я мурадкъым. Щӏым телэжьыхьхэм я лэжьыгъэм зрагъэубгъунущ, псынщӏэу къэкӏ жыг хадэхэр щыхасэну, хадэхэкӏхэр къагъэкӏыну, апхуэдэуи ӏэщхэр щагъэхъу фермэхэри нэхъыбэ ящӏыну я гугъэщ. Куейм и унафэщӏым къыхигъэщащ республикэ, федерал программэхэм псоми хыхьэн зэрыхуейр. Абы ӏэмал къитынущ я экономикэм зегъэужьынымкӏэ, социальнэ унэтӏыныгъэхэри егъэфӏэкӏуэнымкӏэ. Хьэтӏохъущыкъуей щыщ тхакӏуэ уэрэдус Джэдгъэф Хъусен къыдигъэкӏыну и мурадщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэнхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр къызытехъукӏыжар щызэхуэхьэса тхылъ. Абы хыхьэнухэм ящыщщ Зеикъуэ дэт Хьэрэкхъуэрэ бгыр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и нэхъ жылагъуэ иным и кӏыхьагъыр километр 92 мэхъу. Хьэрэкхъуэрэ бгыр къуажэм и курыкупсым хуозэ. Ауэ гъэщӏэгъуэнракъэ, абы нэхъ гъунэгъуу убгъэдыхьэмэ, Хьэрэкхъуэрэ теплъэ яӏэу къыпхуэщӏэркъым, ӏупщӏу щыплъагъур жыжьэу ущыту уеплъмэщ. Къуажэдэс нэхъыжьхэм а бгым и фӏэщыгъэцӏэр къызытехъукӏам теухуауэ хъыбар зыбжанэ яӏэщ. Джэдгъэф Хъусен и тхылъым хэхуэнущ а еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэр. Хъыджэбзыр псыхьэ кӏуауэ псым занщӏэу къыхэлъауэ къызэпрыкӏ шур илъэгъуащ. Шур илъагъури, псыр къыдихыу, гуэгуэнкӏэ псыр къыдихыу псым шур кӏэлъыщӏыхьэри, псы къригъэфэну къелъэӏуа къыщӏэкӏынщ. Арати, ауэрэ псы къыщритым, а цӏыхубзым и дахагъым, и къабзагъэм дихьэхри, айтӏур зэхуэзэн хуейуэ хъуащ куэдрэ. Куэдрэ зэхуэзэн хуей хъуащ, зэпсэлъа хъунщ, ӏэджэрэ зэхуэзэри, зэрышэн хуей щыхъум щыгъуэ, хъыджэбзым и адэми идэтэкъым, щӏалэм и адэми идэтэкъым, айтӏур зэгъусэ хъуну. И анэхэми ядэтэкъыми, щымыхъуххэм ар къаугъэ ӏэджи хэтащ. Зэхуэзэу ядаӏым, зэхуэзэу ядаӏым, ар щымыхъуххэм. Иратын хуей щыхъум щыгъуэ яхудэмыкӏуу цӏыхубзри цӏыхухъури къыршым къырым ихьащ. Ебгащ и анэр, хьэрэ кхъуэрэ Алыхьым фыхэрищӏыхь, жери. Къыкӏэлъыбжыхьу Тхьэм къигъанэ, жери жаӏати, хьэрэ кхъуэрэр абы къытекӏауэ иджыри къэс апхуэдэ хъыбар екӏуэкӏ. Зеикъуэ и ӏэгъуэблагъэм апхуэдэ гъэщӏэгъуэн куэдым ущрихьэлӏэнущ, къыхегъэщ тхакӏуэм. Джэдгъэф Хъусен абы къыщигъуэтащ лӏэщӏыгъуэ пасэхэм хиубыдэ хьэпшып зыбжанэ, апхуэдэу сыныжьхэри. Бийм езэуэн щхьэкӏэ Афэбг кӏуэрт. Афэбгыщхьэр инщ, и хъуреягъыр бгыщ, зы дэкӏыпӏэ фӏэкӏа иӏэкъым. Афэбг зыщагъэпщкӏути, Афэбг къихъумэрти, афэм ещхьу къихъумащ жиӏэу, мис а Афэбгри апхуэдэурэ къытекӏа. Хъусен тогузэвыхь зэхуихьэсыжа хъыбархэр, ӏуэрыӏуатэхэр къыдигъэкӏыну хунэмысынкӏэ. Псори хьэзыру иӏэщ, ауэ тхылъ зэрытридзэн мылъку бгъэдэлъкъым. Щӏэблэм я деж тхыдэр, блэкӏар нэхъ мыхъуми ӏуэрыӏуатэу нигъэсу аращ. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм уафэр щыкъабзэщ, хуабэр градусищым щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапи щыуэфӏщ, ауэ щӏыӏэу махуэм градусиплӏ щыщыӏэнущ, жэщым градусыр им щынэблэгъэнущ. Тырныаузи щӏыӏэр зы градусым щынэсынущ, Бахъсэн Шэджэм Нарткъалэ жьапщэщ, хуабэр градуситхум щынэблэгъэнущ. Щӏымахуэр щызыхэпщӏэкъым Прохладнэ Май куейхэми, абыи хуабэу градуситху щыщыӏэнущ. Тэрч Лэскэн районхэми апхуэдэщ, хуабэр градусиплӏ щыхъунущ. Къэщкъэтау къуажэми пшэ щытелъщ, хуабэр градусищым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми хуабэр градусихым щынэблэгъэнущ, жэщым градуситӏ щыхъунущ.